long pini MSC kilik results tami pangdak mono tangti nangli tami thudu no singa som hawar pe ane nangli koan aphai kelong me sila bangsu angdeng chapali to pini nearly exactly moi na jan ne chini ne ke second position pa nga chini hadi ka difference ke suri kel ka pharo ner cap la son la mar ko difference ke olang pharo ner cap ne pharo hini la son rong ko tante pina pesa si candidates tami ke thudu no kapre ka hawar no tami tante inuna abang pus tami khai pu arju ponong le arju long le lage nang litum si chini nang po karbi lo ka di nang litum ta nang litum da karbi lo ka di anga non ke alam bang ke ni litum rem det lo ke rem ke inglong aso ka di hala long recap ke kache jor la bang e final lo ka di Illigal chewan thun elo lage la pen autonomous council Assam sarkar phanchi pidet la ta final lo ke tuma velo ka di non CMEM to ta aja kong vedet po ke non CMEM tu macam kong ave pon nele kacheplang long ka lia pon ni ngarong pu ne pupe ya che tahan ling seta itum inglong asosi CMEM macam kong dosi ke mea pot lo ke di seta non ke la pu kalidet poke itum otonomi ka vedat lo ke lalo la pen hala siksidul pangtang nangi puran itum pu an kaning je aron election aron la pen ke voter list ka selam aron selam nangi pu angdeng pihini angdeng so troxy pen lata selam ledet poke non ke silam lelo non ke atela long ke bang solong tang de la rar tum sik chok che putan le tum kamat hadoma rat ta chok chi lage rat ta chok chi athema rat pukul le pilo leader da rat ang bong basin nai klang kan dedi asar ente la mo penang lipula la selam le dat po long kusan lo nang litum pen ington dun kok ni litung ington te lo sa ington te se ta hedi election nong ningkan pho phi le lo an ke la long recap apot non bang han pidet lo pula sopot non kachilong thuji phan ke kopini asai non claim thute la ke un elo la election long final lo democratic country ke di tum ke democracy pula te itum ni election hota pupik lo ke la salam di final lo lage nang tum Omar Singh tiso si ke hai pugali lage BJP si ke hai Omar Singh tiso Karbi BJP ke Karbi leader ke asar ente non la APSLC apan ke kroyara tum hanang lihin tan kopia message puji APSLC ara tum han hede non nang lihin APSLC tum la vote nang epidun atum phan an ke neli ning arong pik lo alang litum nang bor idun lo nel tum along di nang che dan dun lo nang che pisung dun lo alang litum ahok lo sung pik lo alang litu neli tum along si jolong le la po an lo poisa ta ni tum han nang epidun thu la po an lo la posi alang litum ban chorol intela nang pidun da tum han banang li petti puji nang pidun dia tum bang ke bang ka chini ne lo ison ke la tung ke BJP apot pusi matharong le sita BJP lo te ko pilo la bang chini ne dat lo he tante pina an karbi ang long ke tek ser abang putum do isi pudam po 10 organization pen palit song long far alang li dolo la pen KSAMI pu Simeon rong far alang li tum sa me thudun lo la bang se MSC kilikalo tante alang li tum sita me karbi khai ban ching hon o la pen chi song o si thek pon lo tante alang li tum PCL silong la po hunde la pen ASD silong la po e la pen spam e long ta dunde alang li tum tante ko pian ninga matha be alang li tum la son hedi ajah ke alang litum ta kalang lo la pen ajak ta dolang la son thak ye isi movement si la so ahubi our side to end on si political pen ke hypo cholongji la son si ma tha ti la tum he det aphan si ke claim nong pule la tum ma tha dun kali la posining kan phone ni tum pon ka che song alang litum BJP long do dun ver ke di contract en nun lo jat se pe plang nun lo gari che nam dun lo la pen phang phung pen si election hai jibon pu thela tum ma thalo se tanon hai he bola tum ta tante hai he ke di pe pang da kon pe lang la bang so reserve bitung reng thama la pen hamren ha war la bang reserve bang pang da kon pe lang tante pina an thek kon long la bang so bitung reng thama pen hamren along pe sel sik hai ji pu si pina an arata tum pache thang lo la pen la bang so pinia reserve tame thek long la tante ke hai ji ang ring dolang ma la bang so dim lo nili chini ne la bang non la dakateng te haputa available ang ring ba hamren bang cheplang da thek athem ha da ke bang ke karbidet ke akhai kapre ka vedet ke hala da bang cheplang da thek lan la ante sir la non rajes tiso alang li haidulo hala pu
kopi mo jong la po constituency ni hai ma lang li ke alang li hai det da se alang li council long aja kong long nun jima council long ke la MSC aja kong ke long dun po confirm phelang hesta me